Nah. Oh nah. Dari mana Ceko? Dari luar. Songkari deh. Dari luar mah, luar di Bukit Tinggi, luar Dari garis. mana lama ngauda? Cemburu lah dia ndak cerita orang dekat tu. Nggak cemburu lah. Tentu iya wak laki binis mah. Sejak bilo. Adik masih ringkua. Ya udahlah para borabol itu saling kuat di nana. Muak dengan nama tadi lah. Di mana cari lu kok? kan tiba. Di mana kok? Jangan dan. Oh iya, tapi tadi je kau dah pasal dulu dari Bala Bogoto dan Danal. Kau nan duduk di muka kau artis. Siapa nama dia? Nak takkan tuak nampak dia Bala Bogoto. Kau takkan tuak rancak ke dalam dulu jatuh baik kau ya. Apa dari? Oh. Papa Balam kabaniat menggantikan orang andaleh kan. Lah sama pula jinyo nampak lah kamari mampir serpokan dia luka lah ya. Jadi orang andaleh lah kamari mampir. Main kingke barang ayuda, pandai mangicua, pandai mauta, barang udah dari rumah, lama saling kuah udah di luar. Tidak masaling kuah udah di luar. Ay mama di acin buru pulang. Katarui tarang lah sajoba ke ina lah banyak dapet bukti no. Oh. Bala Bogoto. Danal Silabi FC. Ina nek sana boleh. Cuba cari dia Ina dia malam. Bang Amri. Sajaklah menikam jajak kata lawi buat tambah rancak bunyi saluangnya dan pasan kau tu Amri kok kamu kok esok fikir-fikir lah ya. Alsa Papa Balam Ba'ajak dia tak ada nak kandung duduk dekat Papa Balam lah jadi CCTV lah seromankan dia luka bagai ba'a aja. Laba bagai-bagai ainan di dangan, dilapi burau ay salamoko. Kami berdua berteman saja, tidak ada hubungan apa-apa. Ainan di rumah mengaku berteman, biok sabanta di teleponnya. Kalau cemburu adik duruian, mungkin babis tawa sudah ikut.
Jan ison mengatakan anak ina batigo, anak ison lah 10 ndak tetong puluh amak dia dah. Pak Guru ya. Up. Lanjut dulu. Alasan lagi dicoba. Ayo jalabi dari tadilah turun, Allah tak turun, awak risiko. Awak joina lampe daun, barisan eliko adik cemburu buto. Mangawak ada empat tahun, hai babuwe kini carito. Hai payah bana, babaru rabun, ujiak karang dia nyobi laluan. Dari Putra Suwayan baru tahu kami. Jadi anak Rina langsung ayang bu dosen. Kalau mati go ya san. Biola batigo yana ina, apa anak alolai cie sajo. Aji kiapi garaman tangga, anandale misanku gulo-gulo. Lastri jan baputa-puta aja sayang hari hujan damam ilah sebetulnya. Bang I Putra Suwayan badek rusuh mana kok damam bana Lastri kan ada abang nang mau bek ke bagi panawan. Ada buyung dangakan juho, ode jarum malui jorong bongaranyo. Kok tampak bana ada buyung pintunan lamu, kuncinan indah de awak talakanyo. Sebentar, balam buku tu Sudah. Anggun, Sudah. Anggun. Iko antah mato balam nan salah jali entah ba. Katiko acara kampe cokes nan Lastri ko rancak kostum pakaian. Ni kinyo ndak jago balam jadi. Kau Lastri ya. Halo. Udah balam aku tua, tulah wajar. Karena udah Halo, tak sayang Cek dari Song. Lastri. Kan tu ndak rancak Lastri nampak udah. Dan manjawek pasal Rina sebentar aku dari dai. Kok indak mana kunci dia awak lain. Dapat mencalik pintunya kan Allah juga. Dan seriang lagu ko Rici Bang Ucok dan Daman Semarak Gurau Negari Talawi. Dek karena lah tiba ukur jangkonya izin kami dulu gurau kami sampai di sini. Terima kasih Rici Bang Ucok Daman. Selamat jalan. Oh Daman Balam. Iyo tu sesuai pasan dari Lastri. Kalau hati lah sakit, jorono-rono hilang deh. Kalau hati lah sakit. Duduk lah bahala oe dinanelo, oe de dawan bamandong juo, de arok bahalam de gadang ngongkok godo, oe bapinjai balu juo. Lastri. Kau pasan dari ketua Jarum Maluh untuk Bang Boni. Kalau serupa kau agak agihnya Bang Boni. Indak ka pulang ka pandam godang Bang Boni dulu. Mungkin tinggal di batu sangka pulang ke Pagaruyuang lagi. Dan pasang kedua untuk balam baku baju gua.
Lastri mangko serupoiko dandanan pakaian malam kini. Lastri dek tahu malam ko Lastri ka jadi unjuk. Mancan lihat Lastri ke muka ke belakang kalau jadi unjuk ko. Balam bakutuh pasti pacah imannya. Kemana sih? Salah DJ Ica. Kak Lastri tu apa Ica ko balam aku tu. Ba abana lenggok Kak Lastri ke muka ndak kapacah iman apa balam nyolah mati raso lalamo dia. Ndak pengaruh dia. Batu. Mungkin iyo apa Ica ko lah mati raso sebantali mati urek yo. Dari Lastri. Sadona takwi di bini lah balik pulang. Aina manando tinggal di siko. Biarlah kudo pawaka di kandang orang. Ai di galangan pawaka jokino. Tenang-tenang bala mandangan kanda iko pawaka lah dia gia. Ndak ada PI kada pawaka indah baa. Dek bawa kakak cipu ayanan mana gia. Terima kasih. Coba kita tinggalkan dulu kalau begitu.